Pennod 24. Rydyn ni'n hwylio i Awstralia, a dyw pethau ddim yn y rhy dda. Mae'r dec dan i sang, a rhaid i bawb wasgu yn erbyn ei gilydd. Felly mae hi braidd yn ychyfu pan fydd pobl yn chwydu. Drwy lwc, mae rhan fwyaf o bobl yn chwydu dros ochr y cwch. Mae Omar wedi bod yn chwydu tipyn go lew. Fe fydd hi'n mynd yn waith na hyn, meddef, rhwng dau bwl o chwydu. Pan fydd y tonnau'n fynyddoedd mawr, fe fyddwch chwythau eich dau yn taflu fyny hefyd. Hyd yn hyn, mae Bibi a fi wedi bod yn iawn. Dwi'n credu mae oherwydd ein bod ni'n gyfarwydd a theithio yn tacsi dad. Mae hynny. Roedd hwnnw'n arfer rolio a symud o'r naill ochr i'r llall hefyd. Mae eisiau bwyd arna i, cwyna Bibi, a phwysa yn fy nerbyn. Tri arna hi. Dydyn ni ddim wedi bwyta ers neithiwr, ac mae'n ddiwedd y prynhawn erbyn hyn. Dim ond hanner tin llysiau o ddŵr ydyn ni wedi gael. Dwi'n lwcus. Does dim chwant bwyd arna i, achos bod drewdod yr injin diesel yn troi fy stymog. A does dim cysgod o gwbl ar y cwch yma, a mae gen i cur pen herwydd yr hael. Yn fwy na dim, dwi'n gweld eisiau mam a dad. Does byth chwant bwyd arna i pan fydd gen i ben tost a dwi'n gweld eisiau pobl. Fyddwn ni ddim yn hir nawr, meddaf wrth Bibi. Mae dau o'r morwyr yn rannu cawl, noodles a o grochan metal. Rydyn ni wedi bod yn y ciw ers oesoedd, yn symud yn araf ar hyd pren garw'r dec ar ein penolau. Dim ond un person sydd yn blaen ni, ond mae yna un broblem. Y morwr a'r lletwad yw'r un yn y overalls melyn. Dwi'n poeni pan fydd yn gweld Bibi na fydd yn rhoi llond lletwad iddi. Mae blanced ddi dros y person yn blaenau. Mae'n estyn y tin llysiau i gael cawl. Dyw'r person ddim yn digon agos at y crwchan. Mae'r morwr yn cydio ymraich y person ac yn ei dynnu nes. Dwi'n syllu mewn arswyd. Mae'r flanced yn hongian yn y fflam nwy o dan y crwchan. Does neb fel petan nhw wedi sylwi. Mae'r fflamau'n saethu ar hyd y mylon y flanced. Tân, gwyddaf! Mae'r morwyr yn rewi gan ofn. Dwi'n gwybod pam. Rydyn ni ar cwch pren yng nghanol y môr, ac mae tin nwy wrth y flanced sydd ar dan. Dwi'n llusgo'r flanced oddi ar y person, yn ei thaflu ar y dec ac yn neidio arni hyd nes i'r fflamau ddiffodd. Mae Bibi yn fy helpu. Wedyn dwi'n codi'r flanced ac yn ei roi hi nôl i'r person. Ac yn rewi gan ofn fy hunan. Merch yn ei harddegau yw hi. Dim ond par y siorts a chrys du gyda ffatrwm pefriog ar y blaen sydd amdani. Mae brechiau'n gwbl noeth. Does dim byd ar ei phen o gwbl, a mae gwallt fel gwrych. Mae'n gwisgo colir. Mae stwff du ar ei ymrannau, a mae gwefusau'n wyrdd. Dwi erioed wedi gweld dim byd tebyg yn fy myw. Mae'n debyg nad yw'r morwr wedi gweld dim byd tebyg chwaith, oherwydd mae'n gollwng y lletwad i'r cawl. Diolch, gwena'r ferch yn ei arddegau, gan Gideon ei blanced. Mae'n troi at y morwr ac yn dal ei thyn llysiau. Mae'r morwr yn edrych arni o'i choryn i'w sowdl, yn gwgu ac yn chwifio draw. Yn ei chwifio hi draw. Mae'n gweiddi rhywbeth arni mewn iaith na dwi'n ei ddeall. Ond dwi'n gwybod beth mae'n ei feddwl. Dim bwyd. Mae'r ferch yn ei arddegau'n agor ei cheg i protestio, ond mae'r ddau forwr yn ei chwifio draw nawr. Dyw pobl sy'n dechrau tannau ddim yn cael bwyd. Hei, gweiddi Bibi ar y morwr yn yr overalls. Dyw hynny ddim yn deg.
Chi yw'r un dechreuodd y tân. O, dwi'n gwryddfan yn dawel. Mae Bibi yn iawn, ond dwi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nawr. Mae'r morwr yn dechrau gweithio'n uwch eto ac yn fy chwifio i a Bibi draw hefyd. Dwi'n camu at y morwr i feimio pam mae hyn yn hollol anheg. Mae'r ferch yn ei arddegau'n cydio yn fy mraich. Mae hi wedi cydio mraich Bibi yn barod. Peidio ydych chi, meddi. Dwi ddim gwerth y drafferth. Mae'n llawer pwysiciach eich bod chi'n cyrraedd Australia'n ddiogel ac yn dod o hyd i'ch rhieni. Dwi'n tynnu anadl ddofn. Yn sydyn mae rogl y cawl yn chodi chwant bwyd arnaf. Mae hi'n iawn. Diolch, meddaf. Byth bynnag, medda ferch, a'i gwefusau'n gwyrdd yn troi wrth edrych yn ddirmygus ar y morwyr. Dwi'n siŵr na olchon nhw ei dwylo cyn agor y pecyn cawl. Dwi'n ei hoffi hi'n barod.